Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. In today's video, we are going to learn 300 words in English. Uyu munsi wa none tugiye kwiga amagambo 300 mu Cyongereza. Kanda like, subscribe, share ndetse na comment. Niba ushaka ko tugukurikirana by'umwihariko, twandikire kuri WhatsApp number ubona muri screen yawe. Uramutse ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi nabwo watubwira. Fairness, fairness, ubutabera. Unfairness, unfairness, akarengane. Fair, fair, ikintu gikwiye cyangwa se ikintu kinyuze mu mucyo. Example, this decision is fair. Uyu mwanzuro urakwiriye cyangwa se unyuze mu mucyo. Unfair, unfair, ikintu kidakwiriye cyangwa se ikintu kitanyuze mu mucyo. Example, this decision is unfair. Uyu mwanzuro ntukwiriye cyangwa se ntunyuze mu mucyo. Good, good, cyiza, ikintu cyiza. Goodness, goodness, ubwiza. Kindness, kindness, ubuntu. Kind, kind, umuntu ugira ubuntu. Honest, honest, umuntu uvuga ukuri. Brave, brave, intwari. Bravely, bravely, ubutwari. Politeness, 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 ubupfura cyangwa se ikinyabupfura. Polite person, a polite person, umuntu wubaha abandi cyangwa se umuntu ugira ikinyabupfura. Polite, polite person, polite person, umuntu ugira ikinyabupfura. Respectful, respectful, umuntu wubaha abandi. Ushaka wongeraho respectful person, umuntu wubaha abandi. Friendship, friendship, ubushuti. Helpful, helpful, umuntu ufasha abandi cyangwa se helpful person, umuntu ufasha abandi. Lovely, lovely, w'igikundiro. Lovely child, lovely child, lovely child, umwana w'igikundiro. Lovely wife, lovely wife, umugore w'igikundiro. Patient, patient, umuntu ufite kwihangana. Caring person, caring person, umuntu wita ku bandi. Generous, generous, umunyabuntu cyangwa se umuntu ukunda gutanga cyane. Humble person, humble person, umuntu wicisha bugufi. Humbleness, humbleness, ukwicisha bugufi. Faithful, faithful, umuntu ugira kwizera cyangwa se umuntu wizera. A wise, a wise, umunyabwenge. Hard worker, hard worker, umuntu ukora cyane. Hard working, hard working, gukora cyane. Hopeful, hopeful, umuntu ugira ibyiringiro cyangwa se ukwizera. Optimistic, optimistic, umuntu ufite icyizere, wiyizera, yizera mu byo akora. Urugero, nk'abari abantu bakunda kubetinga, umuntu ubetinga aba ari optimistic, aba yifitiye icyizere. Honest, honest, inyangamugayo. Loyal, loyal, umwizerwa. Creative,
creative, guhanga udushya. Creativity, creativity, udushya. Confident, confident, umuntu wigirira icyizere. Confidence, confidence, icyizere. Tolerant, tolerant, umuntu wihanganira abandi. To tolerate, to tolerate, kwihanganira. Ni inshinga. Tolerant ni umuntu wihanganira abandi. To tolerate ni inshinga ivuga kwihanganira. Smart, smart, umunyabwenge. Smartness, smartness, ubwenge. Clean, clean, gisukuye, gifite isuku. To forgive, to forgive, kubabarira. Forgiveness, forgiveness, imbabazi. Forgiving, forgiving, igikorwa cyo kubabarira. Responsible, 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 umuntu ugira inshingano. Responsibility, responsibility, inshingano. Joyful, joyful, umuntu ugira ibyishimo cyangwa se akanyamuneza. Joyful child, umwana ugira ibyishimo cyangwa se akanyamuneza. Peaceful, peaceful, umuntu ugira amahoro cyangwa se munyamahoro. Umuntu ukunda amahoro cyane bamwita peaceful. Caring hearted, caring hearted, umuntu ufite umutima wita ku bandi. Tall, kirekire. Tall, kirekire. Tall person, umuntu muremure. Short, short, kigufi. Short person, short person, umuntu mugufi. Big, big, kinini. Big person, umuntu munini. Small, small, ikintu gito. Young, young, muto. Young man, young man, umugabo muto. Old, old, gishaje. Old person, old person, umuntu ushaje cyangwa se umuntu ukuze. New, new, gishya. Strong person, strong person, umuntu ukomeye. Strong, gikomeye. Weak, weak, umunyantege nke cyangwa se ukavuga weak person. Fat, fat, kibyibushye. Fat person, umuntu ubyibushye. You are fat person, urabyibushye. Thin, thin, kinanutse. Thin person, thin person, umuntu unanutse. Fast, vuba. Slow, buhoro. Bright, ikintu kirabagirana cyangwa se kimurika cyane. Brightness, brightness, umucyo. Dark, dark, kijimye. Darkness, darkness, umwijima. Soft, soft, cyoroshye. Hard, hard, gikomeye. Cold, cold, gikonje. Coldness, coldness, ubukonje. Hot, hot, gishushe cyane. Warm, gishyushye gake. Sweet, sweet, kiryoshye. Sweetness, sweetness,
uburyohe. Bitter, bitter, kirura. Bitterness, bitterness, ubusharire. Tasty, tasty, ikintu kiri tasty ni ikintu kiryoshye. Dirty, dirty, ikintu cyanduye. My shoes are dirty, inkweto zanjye ziranduye. Smooth, smooth, ikintu kinyerera. Wet, wet, gitoshye, gitose cyangwa se gitoshye. Dry, dry, cyumutse. Bad behavior, bad behavior, imico mibi. Good behavior, good behavior, imico myiza. Lazy, lazy, umunebwe. Laziness, laziness, ubunebwe. Rude person, rude person, umuntu uvuga nabi, umuntu ukunda kubwira abantu nabi. Jealous, ishyari, ishyari. Arrogant, arrogant, umwibone cyangwa se umuntu ugira ubwibone. Arrogance, arrogance, ubwibone. Selfish, selfish, umuntu wikunda. Selfishness, selfishness, ukwikunda. To be angry, to be angry, kurakara. To be proud, to be proud, guterwa ishema. Stubborn, stubborn, umuntu ufunze umutwe cyangwa se umufungamutwe. Dishonest, dishonest, umuntu utari inyangamugayo cyangwa se umuntu ubeshya. Fearful, fearful, umuntu ugira ubwoba cyane. Disrespectful, disrespectful, umunyagasuzuguro cyangwa se umuntu utubaha. Forgetful, forgetful person, forgetful person, umuntu ukunda kwibagirwa kenshi, umuntu wibagirwa cyane. Impatient, impatient, umuntu utihangana. Confused person, confused person, umuntu wabuze icyo gukora byamucanze. Greedy, greedy, umunyabugugu. Mad, mad, umusazi. Mad person, umuntu w'umusazi. Madman, umugabo w'umusazi. Madness, madness, ibisazi. Irresponsible, irresponsible, umuntu utita ku nshingano ze. Unkind, unkind, umuntu ufite umutima mubi. Noisy, noisy, urusaku. Lazy minded, lazy minded, umunebwe mu bitekerezo. Careless, careless, umuntu utagira icyo yitaho. Careless person, umuntu utagira icyo yitaho. Shaka wavuga careless cyangwa se kongeraho person, ako byose bisobanura umuntu utagira icyo yitaho. Sad, sad, umuntu ubabaye. Sadness, sadness, akababaro. Happiness, happiness, ibyishimo. Happy, happy, umuntu wishimye. Broken heart, broken heart, umutima wakomeretse cyangwa se wakomerekejwe. Alone, alone, umuntu uri wenyine. Lost person, umuntu wabuze. Kidnapped person, kidnapped person,
umuntu washimuswe. Shy, shy, umuntu ufite isoni. Shyness, shyness, isoni. Beautiful, beautiful, umuntu mwiza cyane. Ugly, ugly, umuntu mubi. Handsome, handsome, umuntu mwiza ku bagabo. Pretty, pretty, umuntu mwiza ku bagore. Heavy, heavy, kiremereye. Wide, wide, ikintu kinini cyane. Wilderness, wilderness, ubutayu. Narrow, narrow, ikintu gito. Sharp, sharp, ikintu gityaye. To be excited, to be excited, gushimishwa cyangwa se kwishimira. I am so excited, I am so excited to hear that. Nejejwe cyane no kubyumva. I am so excited to hear that. Nejejwe no kubyumva. Afeared, to be afeared, to be afeared, kugira ubwoba. Nervous, nervous, umuntu ufite ubwoba. Urugero, I am nervous, mfite ubwoba. To be surprised, to be surprised, gutungurwa. Energetic, energetic, umuntu ufite imbaraga. Scared, scared, giteye ubwoba. This is so scared, ibi biteye ubwoba cyane. Intelligent, intelligent, umunyabwenge. Intelligence, intelligence, ubwenge. Busy, busy, umuntu uhuze. Free, free, umuntu ufite umwanya. I am free, mfite umwanya. I am busy, ndahuze. Open minded, open minded, umuntu ufite mu mutwe wafunguye. Possible, possible, ikintu gishoboka. Impossible, impossible, ikintu kidashoboka. Real, real, ukuri. Fake, fake, ikintu mpimbano cyangwa se ibintu mpimbano. Expensive, expensive, gihenze. Cheap, cheap, gihendutse. Rich, rich, umukire. Richness, richness, ubukire. Poverty, poverty, ubukene. Extremely poverty, extremely poverty, ubukene bukabije. Full, full, cyuzuye, cyuzuye. Empty, empty, ikintu kibereye aho. Useful, useful, ikintu gifite umumaro. Useless, useless, ikintu kidafite umumaro. Famous, famous, icyamamare. Fame, fame, ubwamamare. Unknown, unknown, umuntu utazwi. Tasteless, tasteless, ikintu kidafite icyanga cyangwa se kidafite uburyohe. Difficult, difficult, gikomeye cyangwa se kiruhije. Easy, easy, cyoroshye. Strong, strong, gikomeye. Safe, gitekanye. I am safe, ndatekanye. Dangerous, dangerous,
ikintu kibi cyane. Alive, alive, umuntu uriho. Example, I am alive, ndi muzima. I am alive, ndi muzima. Thank you for watching this video. Like, subscribe, share and comment.